Ni so. Ni so. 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 Ni so. Ki se na mu. Makiñ. Makiñ mon ma nselna mu. So a yé kiñ ngii. So a yé kiñ si. So a nsôs, a bedek. So. Me nkena la ngéda môñgô ma soohe, nkaat mi mboñ le masoohe ma dada nkaat Matéô, pes jôm ni saambok, bôdôl ha nlôñ bisu. Ba nkal le Yésu Kristô a berna banigil bé ba baa to baa ngii sô hikôa. Ngii sô. A nkal bé le ngii sô tole ngii sô tole ngii sô, ndi ngii sô. Kiñ pe i. Ba le nkal le sô, sô. Sô a yé kiñ ngii, sô kiñ ñemkété. Kiñ. Jon makiñ ma ma yé ha, sô, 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 sô. A sô, a sô o, kiñ mbet i sôô. Hala, u gwé di tiimba ndék makiñ i di gwé ikété hop wés Basaa ma yé masaambok, nsômbla le ni yi mo. Bé ba ni ni bi tep i hôla bés i tiimba añ Bitilna Bipubi. Kinje nson di nlémél bé! Hop wada di nla sébél le hop lipigil, langue source. Bé ba di bi nigil bé nson pastô to nson pat, di bi nigil bé mahop ma bi tilbana ni Bitilna Bipubi ngélé bisu, ha wee di bi nigil bé hop Lôk Héber, di bi nigil bé hop Grikia, baso pastô a nyi mo, di bi nigil bé to hop Araméa. Ndi bé bape, yak béé ngandak nan, ni bi nigil hop Pulasi, ni nigil hop Ngilis, ni nigil hop Jaman, ni nigil hop Panya, ni ngandak mahop mape ma ma gwé bi Bibel. Jon inyu bet ba, di nyi bé mam ma hop nyoo. Jon hop wé lipigil u yé hop Pulasi. Yoñaga Bibel nan, to Louis Segond, to Le Semeur, to Tobga, ni yoñ bé ba ni gwé minlôñ i tiimba añ. U añ minlôñ nwoñ ni Pulasi, ndi u ke munu minlôñ mi Basaa. Ndi u badak wemede le, Nlôñ Pulasi unu me ñañ, Ba ba nkobol wo i nya i héli ni hop Basaa. Baa hop Basaa u ba nkobol mu, u ne? Est-ce que c'est exact? Est-ce que c'est clair? Mambadga ni nlama bat bébomede. Ndi ni héhek ki makiñ me len kegla me léba le mu ngéda me tiimba tila, me bi hôya kiñ i si homa. Hala a héñha jôga li mam ngéda nwaa a nkal. Jon nson unu gwé me nti bé mayéga, me gwé ki hihe bé le bé a sôna bôt ba yé môm ma saambok ni baa le ba bi tep i kônde tiimba añ Bitilna Bipubi ni masoohe mem hiki kel. Nyambe nyemede a yônôs bé ni mbuu mpubi le ni gwel nson u i nya kôli. Bébomede ni soohe Nyambe ngéda ni mboñ nson u, inyule di mboñ bé wo inyu yés, di mboñ wo inyu bôt bape. Kii bés bok di leege bañga Nyambe, jon di nlama yék yo le yak bôt bape ki ba añ yo, ba nok yo. Biniigana bi Yésu Kristô. Nyambe a bi ômle bés, a yigle ki bés. Nyambe a sayap bé, ni yéga bé.